Uçak motoru oldum yani lak diye veriyor. Biz giremiyoruz çünkü büyük motor. Geniş. %175 civarına geliyor anında. Bakalım şimdi kalkıştı nasıl. Afrika TV'nin kadar gitmiyor ama uzaması güzel. Böyle biraz daha acemilikten motora geçiş 600 motora geçiş olarak kullanılır motor. Çünkü tekere gelir ama çok gelmek de istemiyor. Hafif ön lastiği kesiyor TCS kapalıyken. Ama TCS'yi acemisi gene şey yapmamak lazım ya. TCS'yi gene ilk aldığımızda devrede olmasını tavsiye ederim çünkü şey yapıyor yani. Her yerden giriyor ama dikkat isteyen motorlar çok çabuk hızlanıyor ve anında yani yüksek hızlara çıkabiliyorsunuz. Anında çıkıyor yani anında gidiyor arkadaş. Baksana yani çok fena asılıyor birinci vitesten. Öyle mezmiş 125'miş falan. Böyle. Onlarla kıyaslanabilecek motor değil. Egzoz olmalıyım. Tabi duymuyor bunu. Ses böyle. Efsane bir şey. Diğer arkadaşlar bir inşallah kayıttayızdır. Ya 125'lik 250'lik falan olur. Bu biraz daha tırstırıyor insanı ya. Birazcık böyle kullandıktan sonra herhalde alışkanlık ya da yoksa kalbim başka atıyor.
Gazı tamamen çevirdiğinizde belli bir devirde böyle hafif titreşim veriyor. Diye anlıyor yani. Titreşimini de veriyor. Ama çok değil. Rahatsız etmiyor yani. Normal devirlerde giderken 5000 devirde falan titreşim kalkıyor. Birisi keşke arkadan beni de çekiyor tabii. Çok şekil gazlanıyorum ben ya. Afrika timini hala hayal edemiyorum ya. Afrika timini de çok fenaydı yani. Ama o minnet onları kıyaslayamazsın. Yani onlarla bu yolda bir koptuk. Yusuf'un gözleri hakikaten şey oluyordu. Ama bakınca bu biraz da ezgin ama yine de gidiyor. O kadar hızlı gidiyorum, adamlar gene de bana yetişiyorlar yani. Çünkü trafikte ne yapsam? Güzel yanıyor diyor, arkası oynuyor diyor. Haydi bakalım. Güzel gidiyor çünkü hoş. Burada trafik var. Suzuki'nin test sürüş gününden arkadaşlar var. Bursa'da test sürüşüne geldim. Tek yıldız Ankara'daydık. Hep burada video çekiyorum. Bakın çektiğim yer burası. Şimdi gazlayan taraf ben olmam. Şurada direğin orada oturuyordum. Ya da şuradaki üst geçit görebiliyorsanız. Şimdi gene bir gazlıyorum. Para olsa böyle kuvvetli motorlar demek ki böyle. Arkadaşlar. Döneceğiz.
Çok aşırı hırçın değil de. Yani de hırçınlık var yani. Evet, son durak Karatoprak.